Inilah Sungai Asin yang terletak 160 km daripada Kota Kinabalu untuk datang ke sini. Sungai Asin adalah salah satu pasar raya yang digunakan oleh penduduk-penduduk kampung di sini untuk mendapat pencarian harian di sini. Disinilah rezeki mereka, disinilah mereka mendapatkan hasil untuk dijadikan makanan harian maupun pendapatan harian yang dijualkan kepada pasar raya dan juga tamu-tamu serta di tepi-tepi jalan daripada Kota Kinabalu hingga ke Pitas. Jadi inilah yang saya cakapkan tadi. Jadi kepada anda yang belum pernah nampak di sini, anda boleh datang ke sini secara live. Saya akan bawa anda, atau di sini anda boleh minta bantuan kepada penduduk kampung di sini bagaimana untuk mendapatkan hasil-hasil daripada laut atau di sungai ini, yaitu ketam dan lukan dan banyak lagi makanan-makanan yang terhasil daripada di sini yang orang-orang di sini dijadikan bahan pendapatan dan makanan harian. So di sinilah bahan-bahan atau hasil-hasil yang telah dapat dan dipasarkan di tepi-tepi jalan daripada Kota Kinabalu ke Pitas dan daripada Pitas ke Kota Marudu untuk dipasarkan untuk menjadi sumber pendapatan orang-orang sini. Di sini juga terdapat banyak tumbuhan semula jadi yang pastinya ada pagung atau nipa. Nipa juga salah satu kehidupan budaya orang-orang sini. Kerana kalau dulu orang-orang di sini atau di mana-mana pun tirai adalah salah satu digunakan bahan untuk rokok atau hisap rokok, dan juga nipa ini juga dijadikan sebagai kajang atau dinding dan atap untuk atap rumah. Bukan hanya bangsa Kimargang, selaku orang rungu seperti saya juga telah berpengalaman dan duduk di tempat rumah-rumah seperti itu pada zaman kanak-kanak. Tapi rasanya sangat seronok kerana walaupun hujan dan panas, kita masih dalam keadaan yang selamat kerana dia tidak ada, kalau sejuk pun dia tetap okey, kalau panas pun dia tidak panas untuk membakar kita punya kulit-kulit. So kebanyakan orang-orang di pedalaman, dia orang punya kulit terjaga kerana dia terjaga daripada bahang matahari. Jadi yang sudah berjaya dan yang sudah berjadi di bandar, jangan lupa asal anda. Aku mau ambil no. Ay, benar nga. Warola. Nuni di Kabo bo. Salambo. Oh, Salambo. Okey. Inilah salah satu saudara kita yang tinggal di sini, pemuda yang kacak dan tampan, kan? Dah, sekarang kamu apa yang saya cakap tadi itu kirai. Inilah kirai dia guna sekarang ini, kirai. So, kirai ini kalau tidak mau sibuk boleh juga dia hisap dia begini. So, tidak ada side effect. Tengok, walaupun dia hisap dia tetap handsome. Saya bukan digunakan kirai. So, inilah salambo yang kita gunakan menangkap katam-katam di sini. Jadi untuk mendapatkan ketam, kita hanya masukkan umpan di sini dan tutup dan buang begitu saja di sungai. Kemudian beberapa jam kemudian kita akan angkat dan terperangkaplah ya dengan cara-cara kita untuk mengumpan satu umpan yang wangi kah atau macam mana, tetapi berangkap tetap menangkap katam. Jadi nanti kita saksikan berapa banyak katam mereka dapat. Jadi, katam dia. Inilah katam fresh kan. Ya, dia masih punya sumayau lagi nih katam. Jadi anda yang ingin makan ketam yang fresh dan masih manis dia punya isi, yang masih kangkau-kangkau lagi pandai sumayau, datanglah di sini bersama saya lain kali. Jadi untuk seterusnya, mari kita sama-sama bagaimana saya menyediakan masakan kampung terjun saja supaya dia punya rasa masih sup original Sabahan punya. Jadi jangan ke mana-mana, saksikan saya seterusnya, saya masak ketam. Selamat pagi kepada semua penonton saya di rumah sana. Saya masih berada di Pagung dan hari ini saya akan tunjukkan kepada anda semua apa yang saya dapat tadi pagi. Inilah dia ketam bakau di Pagung, dia masih fresh dan besar. Jadi hari ini saya tidak akan masak seperti biasa yang saya masak di rumah, tapi saya akan main terjun saja dan kita makan secara ringkas kerana ketam yang saya dapatkan tadi masih fresh. Jadi kita tidak boleh gunakan terlalu bahan banyak untuk digunakan, nanti hilang dia punya freshness dia. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana, kita sama-sama
menantikan masakan saya dan bagaimana kita enjoy our food. Oh my god, gotik mahal. Apa macam Dato? Bos, apa kabar bos? Bagus Dato. Ya nak gigit, putih sudah sebenarnya nak gigit. Jadi ketam ini dapat di mana? Ini didapat di Sungai Masin Asin. Ya, inilah dia banyak kan. Besar lagi Dato. Nah, Saya dulu kecil-kecil ini ada juga pernah menangkap ini tapi bukan tanam ini. apa pernah kena gigit? Tidak juga lah, tapi bikin takut ini. Kalau gigit, orang bilang dia hanya lepas kalau ada itu petir. Nah, barulah tidak. Dia cuma lepas kalau kita sehati sejiwa dengan dia. Kalau dia tahu kita seorang penyayang, kan dia tidak akan gigit kita. Nah, dia tidak gigit saya kan. Nah. Ya ini semendak kan ya ataupun Ini janda. Begini ada tuh. Saya disebabkan kita ambil daripada fresh, jadi saya tidak akan masak seperti yang saya masak selalu karena banyak bahan-bahan yang saya gunakan. So hari ini saya akan masak ringkas saja. Saya akan boil atau mendidihkan air. Saya akan masukkan beberapa daun limau untuk kasih hilang dia punya lanci-lanci daripada ketam itu. Saya masuk begitu, tunggu dia mendidih, baru saya akan masukkan ketam-ketam sekali di dalam periuk yang saya akan panaskan dan sedang menunggu dia mendidih. Jadi artinya pagi ini masakan ini mengekalkan aroma sembah jari. Iya. Jadi dengan adanya ingredient tadi itu rasa ketam tuh masih ada lagi lah. Mesti rasa ketam seperti kita gunakan garam dan lada sama limau saja. Jadi dia tetap segar, dia punya rasa dia segar bukan segar dan Dato pun segar hari ini. Para penonton sekalian, pagi ini kita berada di Pagong, di kampung Asin-Asin, yaitu kira-kira 10 km daripada Kota Marudu. Tempat ini adalah tempat tarikan pelancong tempatan, dan sementara Chef Johan, selebriti Chef Johan ini menyiapkan masakannya. Lapar sudah ini. Kita sedang menunggu di masakan, Bang. Tapi tidak pandai datang-datang. Nah, inilah dia hasil daripada Sungai Masin Asin ketam tadi. Nah, jadi ini ketam ini masin lah nih. dia masin sih dari simpan garam ini supaya dia masin kan. Ya memang lah di Tambah tempat dia yang masin. kampung Asin-Asin ini. Apa saja aku punya niat kalau di sini barangkali ini terkabul. Jangan main-main cakap. Kalau aku bilang mau memandangkan ini dia simpan dulu ya. ya. Memandangkan ini kita ambil daripada fresh, dia segar. So kita tidak akan masak seperti dia yang di kedai atau di hotel di mana-mana. Kita rebus saja supaya kesegaran dia tidak akan hilang. Dia akan kekal. Dan kita cicah dia dengan limau dan lada saja dan garam. So yang dia punya ini kalau kuat kita kasih karati dia. Kalau tidak kuat kita gigit dia. Saya takut dia yang gigit saya. Thank you. Jadi inilah hasil toyan tadi. Chef pergi bakau tadi dan mengambil ini dan sekarang sudah dimasak. Ya. Dan inilah cara masakan yang baik ini sesuai dengan tema ini, mengekalkan Kesegaran dan kesehatan. Ini cara masak ini memang banyak, tapi chef memilih ini untuk masak begini untuk mengekalkan kesegaran, kesehatan dan mengekalkan awet muda seperti Dato Jonathan. Wah, terima kasih. Tapi dikatakan yang kalau kau makan ketam, kononnya dia apa itu? Dia macam kuat banget. Kuat naik bukit ya. Tua-tua bamang kurung, makin tua makin kuat surung. Gitu kan Dato?
Iya, makan. Biar si Riban ini. Teguh. Kalau orang Adventist ini tidak boleh makan